Belai khe uanama tei kirima singsa. Bihik bai da bai tani bwtharjakha bwsai. Patimung patikha Bilonia under ni Gobindopur Para ADC village amchaio. Tanjaknai bwsaini mung Rajbahur Tripura, umor 40, bwsa khorok bwrwini bupha. Tanai bihikni mung Bishnumala Tripura, umor 39. Thangnai tangsalni hor ni dam tam hai taman jorao bihik bwsaino da bai tani bwtharkha. Patimungni koktwma manwi Bilonia thanani police phai tabuk tamoni bagwi bihik bwsaino tankha cherwi naitugwi tongo. Nainaidi chini mangpili o. Toini mung tamo? Ani mung Biton Noro. Thwinani mung? Thwinani mung Bahu Tripura. Tamo mung? Bahu Tripura. Boyos bwsa mano? Boyos dhoro na 40. Tamoni bagwi tanlai thwi ha bo bihik? Ang to maha siya bono, ani nokma kasal. Boroni no? Ani nok yang thiya, sakao. Tanna lai sero? Tannai bihik tanana, bihik to tana thang. Tangbai tana tong chwng to siya. Nwng koita dige ro khana ha thwi jara? Ang tak phung se khana. Thwinini tamo khlai nwng? Bata. Bata. Thwinini boyos bwswk mano? 40. 40. Tamoni bagwi thwiya na chok lwngjak na? Ang to bono samya choklai nwi thwiya, ang tama khlaiwi tonglai thwilaiya samya. Age rok boroi bok toklai bwlai no? Age o kwrwi. Age arai kwrwi. Bihikno tana bwsaino? Ha? Bihikno bwsaino tana bwthago? Ha? Bwsa bwtwi rok tongo bini? Tongo. Kaisa? Kaibrwi. Chwla kaisa, bwrwi kaisa? Chwla kaiha, bwrwi kaitham. Amne tamrok khlai, tama kamrok khlai sabo? Ta kai tukta borok no hajira khlai tang. Hajira. Nwng phai tamo no ha? Ang phai arai ei obostha khlai nuk phai. Emne hor koita rok o ha? Sami ang. Thwinani mung? Thwinani mung Bahu Tripura. Boyos bwswk mano? 40. Ar bihikni mung? Bihikni mung Bishnumala. Bishnumala Tripura. Boyos? Boyos to 35, 36 mano khlai. Parani mung? Parani mung Gobindopara. Ani bumung Khubul Sri. Thwinani mung? Bapurai. Bini tama kwlai? Ani apon dada. Tama wng thwiya bo? Sero bai tokthajak? Bihik bai tokthajak, bihik to thana thajak dari. Bai ho tokthara? Horo 3ta somoi ho. Tamoni bai toktharlaiya? Tamoni bai tokthara, ang bo jani gor swngchar jar, ang bo siya. Ani swngchar ang. Teng sandai tong na, kual kajak tong na, chuwak rok lwnglaijak. Nwng tamo rok hwnwi khna? Ang bo bono samya. Chok mui rok kuno lwnglaijak ya? Lwngjak ya, hwnle ba. Bo toma agini sini dei, songsaro jamela na toklai bulai agi bwrwi arai na suru tabuk sa? So arai ya. Arai kwrwi. Thwinai bo nini tama kwlai? Ani apon bai dada. Tamo bai tanai butha ha? Da bai tanai butha da, dari pileng khajak thok no. Tao thana. Bwtwi twi tana? Khunju thabo yato sok khajak thanai diba. Bwsa bwtwi kaisa bini? Buhuk bwrwi. Chwla masa, chwla kaisa bwrwi. Chwla masa. Okra khe. Tamoro khlaisa amna? Tamoro khlaisa? Pathor bo tongo, mai bo taksa jagi ho, mai kasam se tongo bini. Lai aro dele samung tango. Bihik bono hlai nai miya sung sung khe. O musuk tongo, rubber bagan tongo. Mai tongo, mai bo tongo. Semani mai se sakha jagi ho dakbo. Boyos bo samano thwinani? Boyos dei 40 rok. Tamani obab bo. Hani obab kore rubber bagan tongo. Bihini mung tama? Bihini bumung Sumala. Bosok boyos rok na? Bini de. Bini bo 35 rok de kano kore. Lai parani mung le? Parani mung Gobindopara. Gobindopara. Nwng koita dige thwijar hwnwi khana ha? Ang de, o rega thamani se ang khobor khana, borok phai se ang bo phai ha. Nwng phai tamo nuk phai ha? Ang phaiba borok nai lai lai, lai kwthwi. Kwthwi nuk ha? Kwthwi nuk ha. Oito dano khno ya, batas dino to. Sibungni se pore. Tanna hlai sero bihik. Bihik, bihik tanna to dari thajak. Ta bihik boro thajak? Thanago. Bo sakse thana thang habai ha? Bo sakse thana habai ha. Aise borokno phone khlai ala phone khlai ang bo. Nini mung tama? Ani bumung Khubul Sri. Parani mung? Parani bumung Gobindopara. Thwinini mung? Bahurai, Raj Bahurai Tripura. Bahurai Tripura. Boyos bwswk mano hen? 35, 40 rok mano. Bwsa halai, bwsa halai kaitham? Kaibrwi. Kaibrwi. Bwrwi tham. Bihini mung? Bihini mung Busumala, Busumala se hinwi no ang bo bumung. Busumala. Bishnumala. O Bishnumala ko. Bishnumala. Boyos bwswk mano? Boyos mano. 35 rok, 36 rok mano.